Maria tangoro kuchira mambi gosi ngano ere mata fruitini boke pare iga se kanise ya bosuse abunonga iga anona somerte anonga oende kanona charero nimbwata maswali tukubuli ase serikali yetu tumaine yaete tuachete county kuliyo mugabano ito moro tenge county yetu onde bwensi okubuli moro tenge county yoteri buya kusembu yere e county tembu yere bona ntobabuli kebare gaiga batebere tubuli tukaenda kuligie gavana ntomonyolete obisi last week then the next week ingwera nature tumoligi tutamonyolete next week otomanye nganto bwati gavana ne ghost gavana tubwate useyo mbwe nkonyo kuligi tore obisi oma center Nyamira county e week egi mabana na berire iga na boliri aba MCA barega kuse senator na bwate county e obisi Nyamira ka mwanyero ni obisi ga muru ga mwande kuli oma senator mwakire kura ga muti kumuligi na robi eba MCA murega nkimurantere tutware bake senete be ghost murega mogo chaga gukwana mumrante mototebi abantu abaito barire twese tido Nyamira ekaro tuwetana na county chinde ndoro cha magendero na gendere tororo abantu bode basukire abantu bairu kigazi itotweka Nyamira ni tutotigarete maega ekaro ngura tana abantu kunaro biari tugoje gasiga abande bakubulinga wosebona Nyamira yinu mutegetegeti mwaminyokera butuko ntotaiti gosarigie tarito bari asengenje abantu baitoya batataiti gotokolire gasi nkobulinde amaswali omwesimiwa onero mwesimiwa ito ugaiga bonyamatuta epara nere tobwatega iga kururanda gocha bososega iga nende nera lia masita gocha ramba kurande mwesimiwa lero kolega onyebese njiu chie county ntututa toto tebiga iga nabangi nabatojange jibese torosie para inumoto tebiye county ngitsi mo kororo kuborinde omwesimiwa naro mwesimiwa Steve Gaiga asante mwesimiwa buna twabera wiki ngima waibure gavana tarigo tokobisi eseneta tayo yerene gosuwaka narigiri abantu bamiti ambarega twarigire obisi eseneta wiki ngima igo seneta ntobwati ntotageti omwesimiwa n'abantu abati kuri obisi eseneta babure na intutokirete turegaiga igo teko babuya sabantu baitu bagaiga ebintu biranguburi korwe county devolution yajete minute nga resources chiza sabana inchi abangira bari muregaiga na ondana mbara manta ingonya ko biya sare county yakore ondonya ko ewa duke na yo manene bwi county mubwate development no mokora se county mubwate anyway ngojarate rone yango yane bona utokubara nyama swali gosewa ninu mata ngajiba siaja ko Nairobi chiaka ni mishahara yoka na umutego duke ekaro weta Nyamira gari abana barabange nje boda na kwalete nkasuka nkagora taxi ngana kumangani biashara bya ngokora ekaro ngweta sado onsibino ensamburu asaba ndodaje sukuru estimanero estuliterate inu gaiga muete Nyamira county ari mundo wepigi oboli mundo samoja no boli muntege sunteme estima duki naba moyega baishimiwa wasiri ngitotabwate ndino estuliterate komorante mato de biekene oba komumbororo onye bese county tebuati ntumata tebuto changara rotwesa gaiga mogo changa chibesa bangina mogo changa mogo street light arabu rende mote moto denga chikola tu abakete ngaski mwa jeta batokorera gari yo mwari ko borinde e county yaito abantu bakora kitenda Jones B n'abantu bali babiega abana ne CMCA na umata tegenderego na umata tegenderego kumuranje kemukuruga ino n'abantu baito waiga onyama gosa kwa ikiro kujimayaga kumuranje moko genda mwende mareke pishe kibese kiri kabangi n'abana bo bibyasara abangi n'abako kibese jeto kisakireti gaiga na into abantu bito bagendere egento kende kyo mwari tare kuburi abantu baito bonsi biba Nyamira county pake speaker akobeke garita mabuta oenda ranji Kisii county na umutaitebego bache boy chibese chetu waiga baende ku university Kisii county ntulotigaraigo next week ngo tukatore para ka kingo basaba mwensi etari bijana bwika mwensi bimoje para twende tulige na muranya ndubu atigabana tukonyo wake kerera akabana tayo twende tumuriyo ne karororo onye tayo tusabe chukura turiyo mondo ndetobeke gari obisi anyara batokorere gasi egento kyo maringo buri esengejo county ya Nyamira mutageti batokorera gasi inumwangie kabisa tuatire gotema mutageti echa ekare SS ya kanachiru KTD ngo toroseriani gechipara
onye mwasinyi betumuka njache county muira ne viji director batoroseji ba kusi baromba gutama bane gutama kute noto baraja gutambe egeto kyomo eli omo MCN na yega ntubata ba MC abangega na royo mana ali yondana nominated na yega chiro ito yan kebirigo nchena ate takorosi echo abantana ba korki ba begeta se media bunda kangaro kinga no more na ro biga dige riseno nga abangina no ega les ba kon chingen ne chinyana babu ati asaba juwe kona turu jinga itai maska ndo wate nchena ate takorosi echo eri na ntijibesa nkorosi weri komora ntaba ishimi wa bara na bantu baito banyamira ntota echo utwara maskani kaminayo ama goso media korekire lakini kuruga iga sibu korega rero wachirega koranje rangeri leaders ya bande bonsi bi moko enda sega bana motebi ato rangeri 20 ranzense turigeni anye county ito eko enda buti egento kyomo area senjo na teberenga senator ronto buati ago chaga iga no mheshimiwa diku kana temete kora mubwati o ende senate orete impeachment bacha barangeri egabana ikwira Nairobi senator ito kongo mugeni nero kuira na o endo gujibeza na endo chiko committee eri ngoyotigana nere ekera kuburigu abantu bito bechini jana bako batebye kene iga kuburi bugari omahote bangere aganyete faili eke Nairobi amahote kutobuli amagenderero ito faili ngoko ira Nairobi tostabwati na no bisiga na umuteze tobego kumoranje kurulero na intu ntobasa wanja ngabantu batofinyirie turigererete usebano toimokeboniga tusabe na ende ndokyomo elio aba MC aba morega ntobwate egetige korosuge korukumanga stadium tuakanyire 180 million na inde kroko endaga na benge getieke monte bie committee ya ringega chibesere ngamatu migeteka chibesere geto ne 1 million county ya kanye 180 million egetikere ine stadium abantu bagwetororo kumuranje mokoira na se county ngoira nturene next week ndota chibese chetu egabana moira chibese chetu tojikorere egasi Mugosi yokoro basaitinu ndo abande tuanjire ndo chetokore na tebire bemano tindiko barosi ngoriginde kroke basena na 2027 na sabire monko ne ndiko bakorere basi ono kwena nandiro ngoriane